Eimi sunga pastor hin, theologian ahin, upa hin, aching athem koi hijongle, Pathen in separate administration eipe thei uve ti ngam lou jousen Pathen thu sei tahih uvin. Bible thu jong quote tahih uvin, Bible toh kitoh e kitoh poi jong ti tahih uvin. Pathen in separate administration Kuki Zo chate ape thei e ti ngamna umlou uva ahile Pathen thu sei hih uvin. Nangho degree sangpipi nanei u, panna umlou ahibouve chu nasei thei lou uva ahile. Ajeh chu ipi ham tile, tuni khoa, gancha bol a ikibol a, mihem bol a ikibol lou uva, hibanga mi 200 val ikithatsah uva, keutol a ikijotsah uva, ikisuse a ikithat ho loi toh chengkhom dinga Pathen in eidei talou ahin, eipuidoh u hitauvin. Chuho toh chenkhom ding lunggel thei a, Pathen thu nasei a kicha dotdot a naum ahile, Pathen thu sei dinga fit nahi lou ahi. Chulai a hung ho hi, genthei hahsa uvin hijongleng, Pathen in lungmonna chidang khat eipeh u ahi. Chuchu midang amu lou ahi, anei thei lou ahi. Na lunggimna, nam khankho ding, pohnatna kinei jongle lungsunga chamna le lungmonna kinepna kinei e, chulai hung jouse hi katipeh e. Pathen loupi hen. Dih am kasei hi kasei khel am? Koi nam ham gal laiya, na, muntin gamtina miho hung kisa a, sugenthei di go jinga, kipah a, vahchoi la sa a, Pathen hongkhom a nui thei a, kitilkhou thei jing namdang thusim a kasimdoh khapoi. Eiho nam bou hi Pathen loupi hen. Sopite ho, thuphon neokhat nei inge katin, tumasang kha, June 19 hin kahe in, chulai mun a hin kahung in, kahung dingin, inaopau khat dingin taona kahung phong in. Paogoulal Chongloi, Leilon Vaiphei khoa thala ana kisukha a, bomb in asekha, meichang khat in jong akha a, ameichang a balu um den. Na, mi thum holoi chu RIMS a hung kijen uva, nahet uva? RIMS a kijen uva, phaisung khu bang se so a, operation kibol jou jou a, ajing athai a chulai ahin lhut u ahi e. Na, thil kidang tah khat chu, ward a umnauva jong, phaisunga chu eimi ho kijenna di mong mong, RIMS a khu, room khat ana um a, eimite jong tampi ana um nalai, chuho toh hung jamdoh tau ahi tiuve. Agugu ana kijen ho jong chu, jam atia hung jam u ahi. Thugu ahi. Koima nasei son lou diu ahi. Kei bou sei kiseipi ahi. O, ina lai ina lu ahi. Na. Chuchu hin, chulai a sepai alen pen pan amin seipong katin, mi khat, doctor khat ahin mangchan kei koma, chulai a najen thei diu ham atin, na detail jouse neithot uvin katin, mi khat bou kajen thei ding ahi, akhut a meichang in akhah pa bou, adang sese hi, condition kavein, lamkai in najen jou lou ding ahi. Chulai a napui lou diu, direct a Guwahati napui ding ahi katiu le, jankim valang in, miho imut nung sangin ahung set dem thotho uvin. Ajing athai a pan potdoh loi loi uvin kati le, lenna hithei lou a duda helicopter ati asei sei uvin ahile. Jingkah khat hi kaga check kit in kave niseh tabang a hi kaga vil jing ahin. Pung 12 makhai vel chun ana pot uvin, Guwahati langa, nikhat val jen lampin apouvin. Pathen taona sangin, tu jingkah in, asopipa toh kakiphone, kakihouvin, Monday ni chun ameichang jong aladoh uvin, operation abol uvin, bu jong themkhat khat in thei tan, heu adam lang ahitai, kakipah uve ati e. Ol chacha in jong avah le tai, ati e. Itaonau Pathen sang e, Pathen loupi hen, ivangpha uve, Pathen san thei dol a taote ihi jal uvin. Na Pathen ni masa chun, chate nikhoa program phatah in kahung kimangcha uvin, Pathen jal in mi hijat hin ahoubung sunga khamthei kabol talou ding ahi, chep le mong ma kakisuhtheng ding tin promise anei uvin. Koitabang hin khotheng kaman nom e kiti jousen, taona toh kitho a, ngol thei mama ahi, dum chep le mom jong tampi chulai a, angol a kei koma lha thum lha li lha nga kangol tai, kum khat kangol tai ti hi tampi aum tai. Pathen hatna toh ijo diu ahi, hinkho theng mang dingin Pathen in eidei uve. Kanu nei taopeh a, an ngol a eitaopeh a, chapang kahi lai a jong, thupha pha eiseipeh jeh a tunia nangho anga ding thei kahi. Ama jal in, Pathen min kathangvah e. Kanu nan ana ngol jeh in, Pathen niseh in ana ngol in, keiho jousen an kangol pouvin, keiho ding bu ahon ji e. Bu ahon min a devotion chi a, matah a tho jing ahin kanu le kapa, kapa jong hi sepai ana pang ahi jeh chun, afel in, kanu le kapa matho te kahiuvin, keiho kaneo a pat a in kabon uvin. Hiti chun pung 4 vel a kitho a pung 5 le insung maicham kana nei teitei jiu hi ve. Kimsel a. Hiche chu, kanu le kapa jal ahin, kanun an ngol in, taona hi nei nei in ahile, Pathen jal in, kahung pengthah in, ama dammo in, an ngol jou tahih in, keiman kangol jom in. MBBS College kasim chan geiyin Pathen nisel an kana ngol jing in. Tulang lang hi Pathen ama tah in hung vil phat ta, hung vil tah jeh chun. An ngol lou a jong ei vilpa, eihoi, ei chendenpi pa ahi tah jeh a chu kakinopsah ahi. Ahivang a chilai mun kadin ding phat le, an kahin ngol jeh a, taona phatah kahung kinei jeh a kahung ji ahi. An ngolna in tao, an ngol taona in thil abol thei na. Thil ijakai bol thei in, Pathen hi ahao ahao, ahong ahong phal, eihon itahsan lel jeh uva, eiho eikithopi thei lou veu ve. Sihnei langnei Pathen kahi atin, abol hat pa, pa lungtoh toh pa chu Pathen in apeh ding ahi. James bung 4 chang 3na chun, nathum uvin kahin pepoi, namu pouve, ipi jeh ham nangho tahsan nopna sahna ding bou a napeh u, nathum jeh uva, nathum u chu namu lou ahi. Ithum ingaichat ho jong, Pathen ihet be na ding le, ama toh ikinai na ding uva ithum uva ahile, lolhinna jouse jong Pathen in eipeh ding ahi. Pathen chu angol poi, mi khat phatthei boh a haosatna peh a ama haimil ding ahile, ima peh lou ding ahi. Tuni khon inam miten jong, separate administration thum thum jong leu hen, i umchan u ivet ahile, Pathen isuhmil diu ahi, Pathen ahi. Hijeh a chu khongai maimai ahi thu jong chilai a asei. Hinge, topic alut ta hitiuvin, Pathen eipui bang banga ikimanchah diu hin. Agangthei pen a, achom lama eisei chaisah diu jong ikinem uve. Isaiah bung 62. Hiche hi eimite dinga tulai tah a Pathen in eihoupina le eimite dinga changlhen ahi, inam pumpi uva ihet diu ahi. Isaiah bung 62na hi gasim u hite. Isaiah bung 62na. Jerusalem tilkhou thu seijing ting, huhhing aum kahsen um thim ponge. Ahuhhingna meivah chu janlai meivah abah kahsen tang ponge. Vo Jerusalem, namtin vaipin nagaljo munte, alengteuvin naloupina mucheh unte. Min minthah a nakou diu ahi. Pakaiyin minthah khat navo tai. Chang 6 le chang 7na cheu te. Tua chu chang 1 le chang 2na hi. Vo Jerusalem, napal dunga khonga ho kakoi e. Sun le jan in um thim pouvinte. Athutep chu Pakai geldohsah jing untin, asuhmilsah louhel diu ahi. Jerusalem asemphat kahsea, acholdohsah lou diu, vannoi pachat thei khopi a asemsah diu ahi. Pakaiyin kitepna giltah asemin, athahatna amolso tei ding ahi. Pathen phatthei boh piu hen. Hiche hi gel a igel diu ahi sopite ho. Jerusalem tilkhou thu seijing ting, huhhinga aum kahsen um thim ponge. Hichea ihung u hi, Pathen thupeh a ihung khom u ahiuve, i um thim pouve. Chulai nampi taona muna hung, GMFDI muna hung tao jouse hi, Pathen bon ihiuve, i um thim pouve. Nangho jal in Pathen min kathangvah e. Pathen in eipeh u ahi e, i um thim thei lou diu ahi tu dinmun a hi. Mi tampi ho chu lungdong, kalungdong in pasal kahi tiu jong nam thu asei, asei uve mi khat dede chu min sei leng kidang kasah ahi. Jingkah katho jongle message a type, sun katho jongle type, group khat a kalut jongle type, khat a kalut kit jongle type. Nam thu kithei seina jousea chu message alhah jeng ahi. Na, hoilai a um lom lom ham. Mi thum tabang hi amin kaseidoh thei ding mi aumin kidang kasah in. Iti kah chu nehol uva, iti kah natoh uva, iti kah chu taona man uvam kalungdong hi chu mem. Thilsoh jouse comment bol uva, nampi chalo dia, Pu PS toh di ho gei asei u. Na, a-on kah u le chilai a dem kit u. Chuti lom lom pasal jong i um u chu kidang kasah hi. Hinlah eiho vang um thim, ama jong um thim lou vang ahin Pathen dei a um thim lou hi, um thim louna chu Pathen dei lam hilou ahi. Eiho, i um thim pouve, tao jing uve, ni 1000 val le tao uve, mohseh hilou ding ahi, Pathen loupi hen. Nangho jal in Pathen kathangvah in, chulai hung kalha ngai lheh jeng in tulai hapta sung sese jong chu boipi kahau behseh jeh in, nivei ham bou kahung jao man in, kahung regular jou pon, keiho dehseh ding a Saturday jong working days in government in eiphonpeh tauvin ahile. Ka um mo cheh cheh in, Saturday chu kasoi ji lou ahin. Hinlah nanghon natao jing uvin, ihung seh le aum ngai ngai, dim ngai ngai, ahung lou ihet jongle atouna mun ong deh lou ahi, chi thil kidang tah ahi na, chi vai tao hi. Mi khat asei in, tuni kin khat kanei in kache man poi. Mi lhasam inte kati le katouna mun a tou ding mi ana um tho tho e ti chu. Pathen natoh hi, Pathen loupi hen. Natong phauve. Ven sopite ho, verse nina chaina chu, Pakaiyin min thah khat navo tai, ati chu na. Sopite ho, Pathen nam dei len he. O, min thah chu ipi ham ahi he na, nakhut tung vo. Pathen min thah ivo chu ipi ham. Lhagao a kanam dei lhen Israel nahiuve. Praise the Lord. Min angai he na. Min min thah nakou diu ahi. Mihon min thah thah nei kou ve. Narco terrorist eitiu ve. Illegal immigrants atiu ve. Narco terrorist iga ngai a, ila ngai a ngai nom um tho. Na English ho, helou ho dinga min ngai ta ahi. Ana la nan thei he. Kare, kaden. Illegal immigrants kiti bang chu, neh thei le kilou jeng ahi na. Ngai a ngai ahi. Mihon min thah eikou ve. Sopite ho. Na. Eiho la asunga kiboi, Kuki kahe ti loi, koi chu Kuki a, koi Zomi a, koi chu Thadou a, koi Doulou a, kahe lou, kei jong hi. Lekha master kachai vanga hi, i definition u ka define jou lou hi, kalung adong e. Kuki Zo Council jong Hmar ten, Kuki Zo Hmar, sopi Hmar hon, Hmar ajao lou le jao tapouvinge ti kit u. Kalungdong kit. Vo kaden. Akidang e. Mihon la, narco terrorist itiu, eihon, ka Kuki e, ka Zo e, ka Zo poi e ti kit u. Zomi pan la, Zomi kahe ti kit, a Zomi a ivet kit ahile la. Ka sopi ho Tungdim ho um kit nalai, Hangsing ho um kit. Guite ho dimset kit nalai, chilai a pastor pa jong Guite hi kit. Ahoi lai tah chu Zomi, ahoi lai tah chu Kuki ham kahet jou talou. Lamjathang jong Thadou tin phai na chi chi jeng in Thadou anti masanga chu. Ale Lamjathang ka loipa khat phai chi nom in Lamjathang amin ahin, nang min toh kibang ahin, napui thei dem kati peh le answer abol lou. Lungdon um tho e na, mihon la narco terrorist mina itiu, amin ngai tah tah eipeu, eiho asunga koi ihiu jong kihel lou nalai. Hoilai chu boundary nakai uva, hoilai a chu Thadou pan Doulou pan nasei ham kalungdong ta. Na, hinla, min thah eipeu uva, mihon min thah eipeu chu kasei chai tan. Eihon min tampi nei uvin, hoiche pen ipi hi jong isei thei pouvin, itanang den uvin, Pathen in vang khatvei cha chilai a, Kuki chate Zo di, ti min jong apha kha poi, Zomite nahiuve tin jong ihung seipeh kha pouvin, Zosonte nahiu jong ati kha poi, Mizote nahiu jong ati kha poi. Lhagao a kanam dei lhen Israel te nahiuve tiuve. Praise the Lord. Pakaiyin min thah khat navo tai, sopite ho. Kei vang ka um thim nom poi. Verse 1 a chu. Jerusalem huhhinga aum kahsen um thim ponge. Na, tuni kho in chilai din jong kiphal lam aum in kadin popo le kasam na ve lei lei uvin. Kasei tah chu la na, kanam mipiten Pathen vilna hi ahet thim, tokah a, kakihoi de kana ti ahin. May, chun cherub vantil Pathen in kahin solpeh ding ahi ati bang bang in ahin solpeh tai. Chuchun ipi sei am? Kei jong eikou in eihoupi tai. Kei jong kadong tan. Aman nakisugim behseh e. Nang kangansena hi, kavilna thu sun dinga nabol chu kei dingin aphase de. Nachunga kalunglhai e. Nasam jong tan jeng tan eiti chu. Na, natham jong tan jeng tan eiti hi sopite ho. Voice record um ahi. Kalunggil a thil khat um tan na. Kapan eingailut behseh jeh a, kakisugim ahi le. Pasal dinga sam hoisau hi ahah dan dan sei jeh bei hi. Ball ikijep jongle ihet di phat le maiya sam hung um kihoi ji, kidel ji, badminton ikhet jongle hung khelha ji na. As, genthei um ahi. Operation in bol le operation lai lai hung lenglha. Kagenthei khop seh de. Hinla kalunggil a Pathen henga kasei chu Pakai kakipah e. Hijongle, kanam hi banga genthei a, hahsa tah a um lai tah a, nangin thutep jong neipeuvin, khatcha mu thei ding guilhun la kamu naipon. Kakichol thei, iti kakichol ding ham kati, Pathen henga. Pakai nasei kangailou ding kati kalunggel a. Iti nomtah in kho kaman thei ding ham. Kami kasaten, min, nangma hoten, hibanga bin noise tah bol nalai a, hetthei in, neitungdoh loi loi uvin kati. Ijakai nabol thei. Nomtah a kaum nompoi Pakai, kakisugenthei ding kati. Ichan kajo ding ham vang kahepoi, Pathen vang tan dinga permission eipe. Kapa toh kakihouna chu chu hi na. Chuna hin, kaloite kaseipeh uvin hahsa sasa hon jong nopmo sa hih uvin, kitan jeng uvin, Pathen pan, ihet, iboinau, ihahsatnau, ihetpeh tauve, katin. Akitan loi umin, khatpan jong, Aboi behseh kit tan tange tin, nakiphalam kit in, kiphan in phone kit in, nang nagenthei le kei jong kagenthei ding tin nakihoi kit in. Hiti chun, taona kamang khom jing uvin, sangkhol kakiah jing uvin, chulai a jong, martyrs ho gentheina kasumil pouve. Sopite ho, Remembrance Day kiti jong isumil tauvin, Remembrance Day thuchang akija tapon, keihon vang kahe jing uvin. Igenthei hahsat ikisuhgim tengle kiching ahi sopite ho. Tuni khoa hi, i martyr cheu vangse maimai a imoh koi got u idih thei talou ahi. Keihon vang kapoh gih uve, kakapi nalai uve. Kaloite ho jouse jal in Pathen min kathangvah e. Chidai in asei e, Jerusalem huhhinga um kahsen umthim ponge, umthim ponge sopite ho. Ibana um, i umthim thim diu ham, eiho jong itao jing uve, Pathen min kathangvah e, i umthim pouve. Verse 7 na khu ipi sei ham? Pakaiyin kitepna giltah asemin, Jerusalem asemphat kahsea acholdohsah lou diu, vannoi pachat thei khopia asemsah diu ahi. Jerusalem asemphat kahsea acholdohsah lou diu. Pathen jeng jong icholdohsah lou diu ahi, sopite ho. Ajeh chu, eiho dinga Pathen kitepna nei ahi. Tuni khon kasei jingin, ibola Pathen holiday napeh jeng u ham? Pastor ho, ibola Pathen holiday napeh jeng u ham? Tumasang jong chun, group khat a kaseiyin, hitin kasei. Chulai thu kisei popo le hung kalau ding ding veng in na, ka theologian ati ho loi khat in jong eidonbut kit un, Bible atiuvin hiti khat hi hin seiyuvin, ken jong chun kasei tan. Tu inam dinmun uva hi, Pathen in separate administration hiti khat aumin, theologian khat keiho insunga jong, asang loi a kanei pa khat chun, eideh jingin, chulai thu kisei popo le, phak, ahung kalau na dang a jong pao behseh lou. Bible sao tah tah in thot del lhung kei jin. Kei jong kaseiyin, vel thum kadoh hitai. Question khat nadong inge, chi answer neibolpeh in. Pathen in separate administration eipeh thei diu hinam? Eipeh thei diu vem? Donbutna um mong mong lou, thumvei kadoh ta chu. Pathen in separate administration peh ding. Thumvei kati chu on different occasions. Kakinel nau thumvei na. Khatvei chang donbut lou chu. Tunai cha jong khatvei nilah thu nalai in, message ahin, an dem kit tauvin ahile, kaseiyin. Eimi sunga pastor hin, theologian ahin, upa hin, aching athem koi hijongle, Pathen in separate administration eipeh thei uve, ti ngam lou jousen Pathen thu sei tahih uvin. Bible thu jong quote tahih uvin, Bible toh kitoh e, kitoh poi jong ti tahih uvin. Pathen in separate administration Kuki Zo chate apeh thei e ti ngamna umlou uva ahile Pathen thu sei hih uvin. Nangho degree sangpipi nanei u, panna umlou ahibouve chu nasei theilou uva ahile. Ajeh chu ipi ham tile, tuni khoa, gancha bol a ikibol a, mihem bol a ikibol louva, hibanga mi 200 val ikithatsah uva, keutol a ikijotsah uva, ikisuse a ikithat ho loi toh chengkhom dinga Pathen in eidei talou ahin, eipuidoh u hitauvin. Chuho toh chenkhom ding lunggel thei a, Pathen thu nasei a kicha dotdot a naum ahile, Pathen thu sei dinga fit nahilou ahi. Hitia igel sei ngamlou uva ahile, hatchungnung ijakai bol thei Pathen thu jang kiti itaona uva kona iladoh diu. Ithuseina uva jong imin phah talou diu ahi. Seithei nai, seithei thil ahipoi. Hatchungnung Pathen chun tunia Kuki Zo chate hi separate administration, Meitei te toh eichom khen u hitan, ama toh, ama loupina dinga akouna o a eikou jing u, eingailut ahi. Chu nasei ngamlou uva, napom ngamlou uva ahile Pathen thu nasei chu meaningless ahi. Ajeh chu tulai sermon thil dang apoimo poi. Ichateu khankho ding, inam khankho diu ipi ham? Tu dinmun a i um jom uva, iche ngai ngai iche jom uva ahile, itu ichateu chu soh a hung pang ding u ahiuve. Kabol thei ti lekha them officer ho jeng jong chu koiman naja lou diu, fourth grade pan nathusei ngailou diu chu ana dan ahi. Chuchu imaban diu ahi. Hiche chu hingjing hatchungnung Pathen kitipa ihoupau chu nom ding hinam? Ama lunglam hi iti teitei diu ham? Eiho i Pathen thusei u hi, thil khat isei jiuvin, thilsoh dungjuiyin explain ibol jiuvin, Pathen chu holiday ipe jiuvin. Isei pha kona na uvin. Aphat phat nan thu isei jiuvin. Kanun asei jingin insunga jong, nao thu nasei phat le aphat phat nan sei jingin kitoto na ding atin. He nu ahipoi, aphalou chu aphalou dungjuia kasei ding. Kinah ngai jongle kinah ding u, thilpha chu ipom diu ahi. Apha pha sei hi ken chepi poi tia, kanu hi apha pha na sei them chu. Ama koma koima kihehse theilou chu. Mi seise kiti abol lou, kanu le kapa hin. Thu isei ahile, Pathen in phuba la nante, ati jiji hon. Sopite ho, Tuni kho hi, Pathen in separate administration eipe thei uve, eipe lou jongle, houda taute ti lang kasei khel ding ahi. Hinla, separate administration imu lou le hin lom talou ahi. Itu ichate dinga future umlou ahi. Hiche hi thil kicheh ahi. Khantouna ding um talou ding ahi. Tunia khamna theina mu ho khu ilhahsam jeh u ahi. Pathen itahsan jou lou jeh u ahi. Ikihilnau adih lou jeh ahi. Ibolkhel uve, bolkhel jousen kabolkhel tai ti phat ahi. Aphat phatna sei phat hitalou ahi. Future umlou ahi sopite ho. Sopite ho, bazar iche a hijongle lungdon a um e. KSO Delhi President nu ahung vah in, khatvei ni chun, chilai hung khat tadem kahepoi, chilai nache teitei ngai lamkai nahin. Ka in a jong hung in, pungkah khat lang kakihou lhon in, Sir, bazar kache le, lampi la, leisai. Ana vu uvin, sum athum uvin, khamthei bol a ko vet hai. Oh, chi bouseh chu namu ham, chi khu tip of iceberg kahi bouve. Rehab center gavil in kati chu. Lampi a na um uva, nen bo nen choi ho khu, aphapen loi hitau chu. Rehab center a gave tang. Songpi a jong khu, phat khat a chu mi 300 val. Capacity 180, 200 val, mi 200 um ta, seat um talou, kei koma hung seisau. MLA ham khat thu a chu, hapbe teitei gotna chu. Eihung tep u chu, rehab a um dinga jong na, line la ngai ta chu. Nge thim uva? Gelmol a jan hi chun tumasang chun kasopipa khat in evangelist khat in a run in, ahin phone in kakihou lhon in, tua jong hi mi 60 lang go ahi. Chuchun hoilai a chu ikisei phat uva ikithem chanchan nalai jong. We fail so much. Houbung jong i fail u ta chu sopite ho. Ka fail tai tiu ti kati chu mem. Doctor kahin, cancer vei khat chu anat tila, a cancer sel sel ahile, athipi lo chu mem. Anat tila damlou kahi, veise kahi, doctor kapoimo e tia ihol ngai hi chu. Ithi diu ta hila, i society ithi diu ta hila. Hoilang isuh diu? Nachateu nalungset lou ong. Nang ding bou kigel hih tangem? Tu jingkah jong group khat a chun Doctor Hegin hin ho loi le nungjui ho sam sao ding, sam tan ding barber khat holpeh u ti, tin ahung toh din khat pa chu. Kalung ahang in. Kathip ahin. Eitem dem sem. Jan hia, thivuina a, ankong soh ho loi chu dem jo ding hilou ham? Ipi dinga tuni khoa keini dem u ham? Doctor hin kiti gin pa hin, ka comfort, ka nopsahna ding sacrifice a, namdamna dinga pan kalah kei nei dem u. Najah u chalou ham kati chu. Nang le nang jeh chun kijachat nan kinei in. Mihem kahin kabol khel jong um inte, kabol dih jong um inte jongle, kabol thei chan kabol hi. Dem kiti hi, hoiya ikijil u ham kahet lou chu. Ipen uva pat a Christian ngen lai hita uva. Na, ikihel dan u dih talou chu. Joljam khoa jong kasei chu. Vangam kai lou ding, rapture a jao lou ding tampi certified kahin bol chu mem. Thudih isei nom ahile itahsa u Pathen lhagao chetna hi chu mem. Isuhtheng diu chu mem. Women's lamkai khat ka in a hung a, Pathen la in lha a, khu Jesu a hung lut a, ka koma hung tou vo, damlou thu khat kihou te tia koma ka tou le namse behseh a, ipi di khaini namu ham kati le, tu pet tah kamu lou pi chu me, ati chu. Akoma in lhonpi nun, ei, ama, mi poimo tah ahi, ilamkai u hi, ati chu. Pathen thu nangai a, namse deh dua nakoma katou thei lou le natahsa chu. Pathen lhagao chenna hi chu, Pathen lhagao chu iti chen mong mong ding ham? Chujong thudih hi, kihil diu te kati chu mem. Khamthei sutheng u te tiu va hile, ibola number 4 WII chu pai pai u ham? Dumchep le mom ahin mom masat uva, adu be uva, khangdong hon abana te boi bo chu. Ale, houbung, houin chu chu sei tang. Ibola bun tina houin sa uva. Na, gal le tol laiya jong building song sagi jong isah uva koiman idem lou chu la. Chulai muna genthei hahsa toh ding lai, lai jong dalha, nampi a dinga, taona banga, an ngol a kisugim ho joh idem u chu la. Hiche tabang nam chu ama thah lou le iti koi nam ama thah dem kati hi. Thudih sei taute. Hou lamkai ho jong kabol khel tauve khatvei in sei uvin, athu maimai in sei hih uvin. Brigadier Prashan in athuseina ningkum lai chun, Hmarte toh Zomi ho hung kinah chun sopi ho. Hindu khat pan thulai chamna asei chu la. Christian ngen vana Bible a ipi kisun ham, kingailut ding kisun lou ham, ibola hiti lom lom a kivet dau ham ati chu mem. Reverend Khaizakhen in, we fail, keiho ka fail tauve. Amasanga sei, Pathen anga sei uvo. Sopite ho. Lunggil tah in sei uvin, seitheina in sei hih uvin. Reverend Pun jong Pathen anga ka fail tai tiuvin, Pastor jousen jong sei uvin. Nam ngailutna jeh a kasei sopite ho. Natao nau nau chu Pathen adonbut a chilai hung vil tau chu, ibola hung vil phat a chu nadon dau ham? Sopite ho, hopeless thei hi pouve. Ipi jeh ham tile, Pakaiyin kitepna giltah asemin, athahat a amolso tei ding ahi e. Hopeless thei ahipouve. Ipi jeh ham? Chulai article khat kasunin, article jong ahipoi, Pathen eivilna ho hi, akitepna ho, ihetna diuva compile kabol a, achunga hi heading a hi Kings or Slave kati hi. Pathen in lengte dinga eidei u. Mi chunga ding dinga eidei u. Eihon soh hi ding igot teitei u. Chea chu hoilai a chihna um am? Kings or slave, hoiche lhen diu ham Kuki Zo chaten? Hiche gal hi, gotna hi henlang gal tabang bang hile, tuni khoa chulai a koima itou talou diu. Burma gam a ikisel gam diu, Burma hon eino kit diu. Mizoram toh Burma kikah a kitanang den di hi bou chu. Chuchu melmate plan hi chu mem. Ahivang atuh tang khat um hi chu mem. Gal tahtah hilou jeh a, kouna hi jeh a chu tuni khoa hi kidem thei a i um nalai u hi. Chuvang phat nang kihet thei nailou hi. Hiche ho chunga chu keiman natu nachateu chunga kaphattheina kasunlhah ahitai. Tua jong nanampiuvin, kakouna o banga najah uva, nanampiuvin kiti hi ti nahet diu ahi ong. Nahung teng uleh, nachonna bang uva, nanampiu pah banga kalonsah ding ahi. Tunia namelmate jong nasoh a kakoi ding, namdangte hetthei a katun ding nahiuve. Kei sei hilou pi chu sopite ho. Koi sei ham khol tang u. Tuni khoa. Janhi a Chief Minister pa nga minute 5 thu sei a ipi ham nangho dinga promise napeh u? Siki aumpoi. September 13 nia Modi hunga chubang sea nang nangah uva, taona ding jong. Black Day chan geiya jong naman ngam hiuva. Nampi taona naman diu jong chu pung 3 a dinga nachuvoh kang uva, ipi naseipeh uvong? Iphatna diu khatcha seilou. Chulai a thugil kisei hi, mihem seithei hilou chu mem. Aseipa chu koi ham beh chu khol tang uvo, miching athem e tiuva hile. Hiche February 2024 a sei hi. Hiche translation jong aumin, "Upon this, I have poured out my blessings upon your sons and daughters, and upon your grandsons and granddaughters. Even now, if your entire nation heeds my calling voice and comes to me in accordance with your ways, I will bless your nation like flowers swaying in the wind. Today, I will cause your enemies to become your servants and restore you to be known among the nations." Sopite ho, lengte tina hi chu na. Soh neithei kiti chu, lengte ahilou ahile, milen milal tina hi chu mem. Pathen in mi noiya kunkun a, mi kha khot khot a ga kisurrender ding a eidei u hi naisai lou pi a. Kaphattheina hin simpan diu, tunia keima eitahsan ho, naphattheina ho, mite hon lamdang ahinsah diu. Nang le kei a di hi sopite ho. Hiche jong future tense ahi. Namelmateu jong nasoh uva hung pang ding ahi, Pathen loupi hen. Akhang akhang a khang 10 khang ijat hijongle akitepna thon ngailou, hingjing hatchungnung Pathen, Alpha le Omega, hatchungnung Pathen, keima kitepna thon lou ding ahi. August 29, 2024 a asei hi. Ijo asei chu February 26, 2024. Sopite ho, Alpha le Omega kiti thuchang hi Reverend Doctor Seibon jong aseitan, research paper ahin bol a, giltah a Bible ahin khol a, hiche hi incommunicable attributes of God ajao hi. Mi toh kikop theilou, Pathen bou in anei, rights, Alpha le Omega, hatchungnung kiti chu, Satan in jong atham theilou, asei theilou thuchang hi chu. Pathen loupi hen. Hiche chun, nanampiuvin kakouna o banga najah uva, terms and condition apply si chu. T and C. Thil ichoh ahile man bai tah a hung kilang bang, ahivang a ichoh got ahile terms and condition a ki-oh lele chu na, tulai business partnership hi. Ajeh chu, Pathen in phatthei boh ahile ijo chun kaseitan, James chapter 4 verse 3. Nathum uvin, namu pouve, ipi jeh ham? Nathum bang un nakipeu le, nangho nopsahna ding bou naman ding u, napepau nasuhmil ding jeh uva Pathen in napeh lou ahi. Hiche hi chu terms and condition hiche lai hi. Setna ding umlou pi chu, Pathen in ama isuhmil diu ahet a. Nanampiuvin hung kisunem ta diuvin, hung kusunem ta diuvin, hung kineosah ta diuvin, ka anga hung kun ta diuvin ti ahi. Thil hahsa ahipoi. Tun nagalmiteu athip tan, tun nangho jong nagalmiteu suthip a, keima hatchungnung na Pathen u, amama chu kahin tun, namelmateu jong keima khut a um ahi bouve. Nangho lungthoi hih un. Kicha hih un, nadinpiu, Israel galhatpa, hingjing hatchungnung Pathen, lei le van sema thil ijakai chunga thaneipa, hingjing hatchungnung Pathen keima kahi. Pathen loupi hen. Hiche chu 2024 a sei ahile, a validity kichai diam ti thei ahin. 8 June a sei chu o, anukhah penpen a. Na, anukhah pen a hung a sei ahi, sopite ho. Eidinpi jing uve, Hatchungnung Pathen. Lungneo thei pouve. Sadar Hills lang ho ibola lungneo uvem? Ibola kisurrender ding pou nagel u ham, ajeh chu, chulai hi nahetthem lou jeh u ahiuve. Hetthem lou chun chu bolna ding tuva min tohnopna nanei uve. Bye bye Manipur atiuvin, tuin anchang ahung thum uve tia min tohnopna nanei u chu la. Pathen kipah naisai lou ahi. Gel u hite, koi sei ham, ipi jeh a sei ham, hoiya sei ham, koi manchah ham tin boipi hih uvin. Pathen anop le song jong aman thei ahi. Anop le, anop nop aman thei ahi. Chuchun boi hih uvin, amin chu boipi hih uvin. Moses in hamboh chu Pathen amanchah chu question abol poi. Thu kisei bou aboipi. Hiche chun anam miten sochatna anei uve. Sopite ho. Kei hin abula pat a hi kahe in kasei jingin, i society u hi lamkai ho kaven, koi jouse kaven, i mihina jouse u a milham jong kaven na. Lamkai kiti chu milham a kona hung pengdoh chu. Lamkai nadem ahile nangma kidem nahi chu mem. Ami mi a, avat alhasam alhing lou hiu chu kahet jeh a chu Pathen lou pai umpoi tia hi. Pathen kakhol a Pathen chilai mun a eipuilut chu. Nam nangailut a future napoimo nakhol tahtah hile, Pathen in nahin puilut ding ahi. Tuni khoa nahetthem thei lou ahile nam nangailu tahtah pon, natu nangma le bou kingailu nahin, leiset nopsahna joh nangainop a, nangailut a, Pathen nangailut lou. Natu nachate nangailut tahtah lou tina ahibouve. Selfish attitude, nang ding bou nagel jeh a, thil nahetthem lou ahi. Ajeh chu keiman nangho tahsa galsat dinga kakou nahipouve. Mitlhi a galsat dinga kakou joh nahibouve. Tuni nikho a mitlhi a neilunglhai nau hi, hiche gal najo diu jengseh hilouvin. Hipon tin khangsom, khangsom geiya natu nachateu phattheina hung lhun theina dinga jong namitlhiu kamanchah ding ahi, Pathen loupi hen. Chilai a itao hi totna ahipoi, sopite ho. Keima jong kahinkho thusim kasei jingin, tulai in kapet velin Pathen in kahung khanle dan kalungthim a hung sulang sulang jengin inampiu chi dan toh kitoh in na. Pathen in ijakai bol thei dan hi kei hinkhoa jong kichehset a kahet ahi, hijeh a hi. Pathen separate administration eipeh thei uve kati le eipeh thei u ahi jenge, natahsan u ngai. Tunia ibol u hi, aga hi eihon shortcut ihol pai pai uvin, mite hon haosa ding go jongle chopkhum pai ding, haosat pai ding. Mat loi loi ding, mu loi loi ding ti pa igel uvin, step by step ijui nom lou chu. Tuni kha doctor Hegin ortho specialist kahung na dinga step kahung mong mong chu ga gel leng kitha pa ding tile kangap lou e. Bai lou hi chu. Aha, aha. Na, ahivanga ken, hoilai kalhun ding chu kaboipi lou, one day at a time. Kabol thei chan Pathen katahsan a. Bol in ati cha cha kalunggim la sei chu kahin bol, kahin bol ahile Pathen lampi ahon, ahon, hon jeng chu. Maban ding lunggim ngai lou chu Pathen cha ahi jeh uva. Na, eia kihi talou chu, aneipa in eiguide diu hi chu la. Tua jong Pathen in nam deilhen a eikoi uva, tao jing un ati uva ahile, itao tao uva ahile, anikho chu hung che ding chu. Ibol pha uve sopite, nangho jouse jal in Pathen min kathangvah e. Ilhasam uve kati lou ahi. Pathen vil natahsan a tao jing ho ibol pha uvin, phat lut chu Pathen aphat chan het dingin, bol ding dol ibol jing nauve. Nangho jal in Pathen min kathangvah e. Sopite ho. Hiche jeh chun van mite vantil theng hon nakipapi uva, nalunglhaipiu hi, mihem pachat chu ima gel dan, Pathen eitilkhou jijiu ahi na. Nang le kei. Mihem khohchah chu ima in gel dan. Keiman kapachat pou le alhingset e. Pathen eipahcha uve, chulai a hung ho. Pathen min thangvah in hen. Mi hampha nahiuve, nachu nachateu keima anga phatthei ahung chan teng uleh, amitlhi uva kipah tah a, kipa thu choi a, keima angsunga hin bel uva, keima hin bel ding le, keima toh kihouna dinga, mun loupi tah, mun thenga hin tundoh diu keiman kamu e, Pathen loupi hen. Akitepna thon ngailou Alpha le Omega Pathen inei u chulai bolai lungneo diu ong. Na, hijeh chun, Pathen jong ikicholsah lou diu ahi. Pakai kitepna giltah asem e. Athutep chu Pakai in geldohsah jing utin. Asuhmilsah lou hel diu ahi, Israel kitundohna dingin jong, Israel gama mite chun, Pathen chu nakitepna chu ahi tia seipeh peh jeng u ahi. Tunin isimdoh uve, Pathen jong aja e, chulai a. Na, Pathen nakitepna, Pakai nakitepna, keihon Mordecai hon katao phat ulen, point thum bou kanei u chu. Khatna chu, Pathen. Ka nampiu tungdoh dinga na kitepna, subulhit loi loi in ti ka point number 1 u ahi. Number 2, amit akit, MLA, CSO koi jouse, lamkai jouse le, milham hon jong, nangma toh ka kiguijop nau, ka kisuhfel theina dingin lhagao nei peuvin, nei suhsem phauvin ti hi. Athumna chu martyrs ho, hi banga kisugenthei ho, na mi, na lim le mel po ho, akhut akeng kitan bonga, hitia hi, ei kisugenthei ho loi hin. Justice apoimo ve, amaho justice petan tia Pathen henga ka tao jiu hi. Hijeh hin sopite ho, Pathen in kitepna subulhit loi loi hen tia i tao jing diu ahi. Sopite ho, Bible verse khat i sim kit diu ahi, khatvei ga ding ute. Luke bung 12 chang 54. Luke bung 12 chang 54, ipi kisunam na het uvam? Kana simdoh sa hite. Jesun mipi jah a, lhumlam meilom kikhom namu tengu, go ju ding ahi nati pai jengun. Ju jong aju ji nai. Lhanglam hui nun namu tengu, sa ding ahi nati uva, sa jong asai. Vo mi phalhem ho, leiset gongso le vanthamjol umchan bon nasuhto thei ule, iti tulai thil umchan nasuhto thei lou ham? Sopite ho, question, Kuki Zo chate. Gel uvin. Na, tu jingkah go ju e, tuni vang sun lang le kho phanante ni sante ti le dih ji chu. Tu jingkah alum het hut jeng e sun lang le go junte ti le ju ji chu dih a. Na, teng le, lhumlam a meilom a kikhom e, go ju ding ahi na i tiu jong le ju ji e. Ale, tulai thilsoh ho i het thei u hinam? Ole i kihet mosah u ham, henge i kihet mosah u chu. Hitabang ho chu Bible in ipi ti ham ti le mi phalhem ahi ti chu. English pao a hypocrites. Hypocrites hi bou ve sopite ho, mite hi. I sei u khat i toh u chom. Na. I gel u khat i tohdoh chom, i sei u chom. Vo mi phalhem ho kiti chu ei mite ahi. Kisei phatna ding imacha um poi. Mi phate hilou hi, kihet u te. Kei jong ka pha poi. Tou taute, sopite ho. Hijeh chun, avel in revise bol hitiu ve. Ipi ham, thil lhung ho hi i mat toh u hinam, vel tampi ka sei tai. Vel tampi ka sei tai. Tuni khoa i vel i sei lou thei lou a um kit tan ahi. Sopite ho, chronological order in hin sei taleng. December toh January tulha sunga i thilbol mong mong u veleu chun, ipi ipi soh am? Kana kichat pen chu eilhun louna dinga, bol kha khante, hiti poute tia WhatsApp hin lang moi lai jongle sei thei thei a kana sei jing chu ana hi in, hijongle ina bolna ana u chu ipi ham tile, houbung alen jousen, houbung mite ho, GMFDI kitina muna, koima nache thei talou diu ahi tin, press release in bol in hing kichu jah jah uve. December, January. Na, KBC na bol in, ECI na bol in, UPC na hin bol in, termination order in ahin jui pai pai in, pastor ki terminate loi jong aum in, January chan a chun. Ipi hung hi ti tam, alha jong kichai nailou chu. January 26 a, K Songlung kho, Republic Day nia hung kihal ta chu men. Sopite ho, Pathen in, chi chungchang thua ipi sei am? June 8 ni, ahin choi nom uva ahile, verse 74 a chun veleu chun. Ahin hiche thalgin le na thisan u atan phat in, keima douna le keima lanna jenga bou thu nahin so tauvin, keima nei deh uvin. Press release tina hi chu Pathen in, press release hi chang aman lou pi chu. Thu nahin so tauvin. Namat toh hinam? Ken kamat toh a kana het chen jeh a chu, February mama kana masei ta chu. March lha a chu. Hiche jeh a chu thilsoh hi. Press release in bol bol u le, gal khat in kinei doh uve kahin ti kit nalai chu. Hichu Pathen pa in, ama kamcheng tah chu va hin seidoh ta chu. Ahin hiche thalgin le na thisan u atan phat in, keima douna le keima lanna jenga bou thuso nahin so tauvin, keima nei deh uvin, Pathen deh hiuve chu, GMFDI deh hilou piu chu. Evangelist teni deh hi naisai lou. Pu PS deh jong hilou, Pathen deh hiu chu. Chilai deh deh chu Pathen deh hi chu. Ajeh chu chilai hung kipong pai Alpha le Omega, hingjing hatchungnung Pathen chu. Satan hi naisai lou pi chu. Satan in pungkah khat natao ding jong aphal lou pi chu. Houin sunga natou ding jong pungkah ni lulhu lou a natousah lou pi chu. Hitabang kilou chun chilai a kung ni 1000 val taosah mong uvin natiu ham? Chilai mun a deu le, hat chungnung hingjing Pathen deh na hiu ve, bol hiu vin kiti tia, na bol na na u ahi. Na bol na na u, na bol na na, chia kon chun ken group a jong, group jouse a ka thip ta chu. Ka kichat penpen na bol doh phat uva, sei ding ngai talou, sei be ding na kam khat sa, Pathen jong, aphatai kisalel ta hi nei tiu chu la. Na, kum ni val jen hung kiseipeh nunga chu. Eng khan suma chu, press release in bol na na u gal a kichai phat na chu na. Tua hi gal a hung peh na hi i mai dau lou. Na, i kitim ham ham, i vanga i lunggel u kikhel lou mai thei nalai. Keima jeng a jong hin, mihem chate bangin nei gel tauve, i hung vil pau hi mihem chate lunggel a i gel u chu, neocha khat a i sei u. Hingjing hat chungnung Pathen hi na. Veuvin tun keiman ka sei ma bangin, nam khat a thim jong le nam khat na do diuvin ka hin tildoh thei ahi ti chu, a guilhun na hi. Ei June a chu, answer hi ta chu la. Na, ken March a ka mat to ta chu la na. Ka na sei ta chu na het vam ka ja khai ti sese na khun tung diu vo. Enge, tampi na jao chu la, hitin tin a chronological order, hitin in, hichi houbung in chi a so in, hichi nikho in a so in, tia min toh ka hin sei tha chu, hichi pastor a ki suspend in a ki terminate in, suspend ka ti jong le, suspend a i poi termination he tia mi khat na hin sei nalai u. Ka melchih chu mem, Pathen tua sei ta chu la. Keima douna in, thuso na hin bol uve. Keima lanna in. I bol u chu, a ga chu ipi, gal a um tai. Kihet uvo. Sopite ho. Chi chu hi. Chi toh kilhon in, chia chu kichai talou. Tukum chu boina ngen, boina ngen, houbung hon tia hi. Pathen in mihem i sa uva, in deh uva kona, tu chunga i flop kalval u, tukum kalval a i flop na um lou chu, tu chana hi. I malam jouse a i flop jeng u hi chu sopite ho. Ani nai pi ti tam. 5th February a chu, 26 January, Republic Day jal lou a, i kho khat ding kihalpi a. Na, melse tah hi chu mem. Khat lang te langa kibol le le, khusan gei gei di hi bo chu. India chouna jong lah thei hi chu mem. Jat dang te na thilbol ho koima min a huh ding um a. Eiho ei huh ding um lou, mihem hi na. Neocha khat i bol le, mi jat kiti ta a, mi gup thi bouseh kisei jing ta. Hichi chu hi jeng hi chu. Bel di nei lou piu chu mem. 5th February a chu ipi ti tam te le, popular government. Popular government hi ni vei. Ana ki form go hi ta chu. A ki form jou lou jeh a, President rule chu kivochon hi chu mem lha gup. Vochon lou thei lou. Dinmun a hi phat a hi. Form teitei hin go doi chu. Taona in pang itin Pathen lungdoh leu hen ki form doh lou di hi nalai hi. Hitia hi mitmo phat uva chu popular government date 5 a ki form ta. A ki form jou a chu ipi ti, date 5 February ni a ki form a ki phongdoh ta. Deputy CM mi ni toh kiphon tha, Chief Minister toh. Date 7, ni ni jou a chu, gancha bol a kibol, koiman gancha jong hiti na kijep kha poi. MLA hi lai, advisor to CM jong ana hi kit, Pu Vungzagin Valte chu. Athisa a dalhau, electric shock jong abol u, thi tuma jep u. Sunchang lai tah amat u, a driver pa pet pet a, ateli u, a private secretary pa, a Meitei pa chu, na hin nom am, na thi nom am tia agiu uva, na thi nom lou a, hilam a toh na thi tha nom lou, jam tan atia, a paper toh jam a chu. Witness hi jeng chu na, sunchang lai a. Witness um mama hi, jan noi a kibol thil hilou pi chu. In the heart of the city, khopi lai tah a. Minister khat. Mihem bol a jong kibol lou, ganhing bol a kibol. Chuchu i sumil phat uva, athoh lel mama tina hi chu. Pao thei pao mo a kum ni val. Pathen in ajeh nei a hinsah chu me message hi chu me message chu i read u hinam. Minister khat bon hiche gam a asochat lou ahile nangho chu itin nasochat diu ham tina hi chu. Kum ni sung kivet uvin tia lesson eipeh u hi chu mem. TV a interview ho ivet le kaden kalhi soh go jeng hi chu me. Ha hi chu mem. Gancha jong itin akibol poi, itha di jongle. Ikhen le in ana man poi. Minister khat cha kibol chu nangho loi chu tua hi phailut go go loi chu. Dam in den akitiu ham. Chingtang vong o. Tuni kho a hi minister hon chamna sem uva soi kai uva ahile. Comment ho khu ve tang u. Minister pa hung nunga comment ho khu. A milham ho comment khu. Milham hon ei dei nai sai lou, ei vet nom nai sai lou. I chenpi ho guard nei lou ho nang le gon minister ho chun guard na nei, MLA hon guard na nei uva na lut thei diu. Keiho ipi kati diu. Guard umlou ho chu dukan a nache jongle min nachohpeh talou ding. Mi nahi sohcha te nati diu, na dukan kikha diu, nop di hinam, na maban u hi chu mem. Hiche chu hing pumpum a ijot diu ham. Kum ni jen chu kivet uvo, na maban diu hi. Minister kiti jong a fit, a safe talou hi. Tichun popular movement kilah uva chu alungchang atoh kha chu la. Ni ni jou a hai thei lou a hung um chu mem. District Hospital a ICU a hung kipolut a jan a. Ajing nia Delhi langa kipo a, phai sunga kipolut a, tua i CM pa mama un agavil a. Akihouna lhon jong chu kalaina ahi sopite ho. Sopite ho, message hi chu Pathen a kon message. Idia i read thei lou ham? Go ju de ju lou di het thei vale Pathen in. Thil hung hoi bol a nahet thei lou ham? Lhoh bou kapeh nahi lou ham itiu chu la. Analyze bol diu chu mem. Pathen chun lekha hung jih jing nahi sah u ham? Lhoh bou ipeh u chu iman diu chu. Chuchun ipi ti tam? Delhi a kijen e. Akijen, akijen in, 8 February a kon in, ICU a jen thei jen mon jen in na. Eihon chilanga gal ikap uvin, ipi ti ham chikah lah chun, date 7 nia chu ipi soh tam, kichai nailou chu, popular government kilah jou jou, date 7 nia chu, jukham holoi, hung kinah jeh a, Litan Sareng khonga, gal hung pengdoh a, Pathen ni hi chu mem, Pathen ni mama chu in kihal lha jan a. Nei le gou ijat kilha nam. Tua eiho ichen thei talou piuva. Mongkot Chepu toh kinai lang sese, hausar line sese, themkhat sepai hon agat mai mai. Mi chen thei deh lou piu. Sopite ho, thil hung hoi gel uvo. Mo um um ahipoi. Popular government in kilah tauve. In an jou jou chu in ang jou tapouve. Pathen ideh u chu Pathen lunghang ta chu me. Houbung in Pathen ideh u chu la, hou lamkai hon Pathen nadeh u chu la, keiho neideh nahi sah u chu Pathen ana hi kha hi chu mem. Ithoh lel u chu mem. Hichea chu abana ipi ti tam? Chilanga gal isat uvin, chilanga sah langa, chilanga protest ibol uvin, sah langa sport akibol kit in, Zomi nam ni sports ibol uvin, hu hu ha ha isa uvin, gal lum lam ihepouvin. Deputy Chief Minister khat chu ikou jeng kit uvin. Ihin bol bol uve, sopi Zomi hon jong nagel diu ahi tuni kho ahi. Koi chom ihipouve. Pathen in eingailu soh kei un, eiho neihung vil u hi. Keiho kampao tua ka kampao thote ho lamkai ho ching thei u hen nang le tuni a hi. Message isei pa hi. Galkai a nanghon jong nahet them diu ahitai, I am very sorry. Ajeh chu ka hou lamkai hon chi Pathen vilna pa hi. Adem uva, thoi eigatpi uva, fencing sah tah a eikoipeh jeh a nanghon nahung lut ngam lou. I am very sorry on this. Tuna ikina ikingai nau hi, Thadou pao, Thadou Kuki pao, ahilou le Kuki pao ti uva chi pao jong ipi katho ding ham kahe hi. Tabang bep seuva, ipi pao katho ham jong amin jong hi. Kiboi theina lai chu, kidang ahi. Thadou pao kati le jada di khat um, Thadou Kuki ti le jada di khat um, Kuki kati le jada di um. Tabang bep seuva mi mon dam kahe hi vannoi a. Ipao tah jong amin kisuh kinei thei lou. Itobang ho hin, ka hou lamkai ahi ti hon, chi hi Satan ahi, Koubru ahi kiti, Koubru hung ngam la kihe talou pi a, kihaimil ta a. Koubru kiti mong mong kihaimil a, hung lam jong he talou pi uva na. Ahi chu chu Koubru ho ahi ti ti nalai chu la. Ahi chu loi in tho get jeh uva jat dang pao koi hung lut thei lou chu mem. Chuti hile, tuni kho a ikinah nau, selmat lei khu, abei hita bou chu. Eihon isem u chu, hou lamkai hon asem hi bou chu. Tuni khan asum adong uva, building song sagi jong asah uva, koiman nadem ngam lou hi chu. Kachi chu kachi tou a kavet hi chu me. Ipi mihem nahi, mihem ho jong, namit mo behseh u chu Kuki Zo chate hi na. Dem di bou, mi bou naboipi u, nangma le nangma nakiboipi lou. Ka lekha them e ti ho jong, lekha nem val, sum inei ahile, eima family bou kivet u. Future chu politics a um lou ahile, ipi tin kon naja diu ham? Nasohchat lou di. Aphalou chu aphalou tiu te, sei u te. Mipha ho jong thip tapou te. Kei bouseh kapen pen hi kakiphat lam ji e kom le. Ahivanga, Pathen ngansena kachan jeh a, kaphat kalhin, kalhin lou umlou a, kanop kada kasei hi. Kasei ho hi, Pathen in najah diu a nasei, eiseisah ji hi. Atoh ding kitoh hen, doctor hile. Hiva chu kho kading ham tia, nei temu kei chiva kading hi nom hilou hi chu, kanop lou hi chu. Ka lekha sim sut di jong tampi um e ken. Ka research paper, gal sunga operation kabol jouse jong document kakoi hi. Research kabol um, present kabol nom hi chu mem. Kathoh kabol man lou chu, Pathen ngansena nei a lekhabu sun ding ngai ngai a, sun jan a, nangho tao dinga nanganse uva, kipontho tah a napan bang uva kei jong jan khang a nangho het lou a. Pung 2, pung 3, 3 AM, 4 AM chan a katou ji hi chu mem. Tua jong fifth edition hung ding, English pao jao di hi. Pathen ahin manchah di hi. Itoh toh ding kitong ahin. Chilai hi, atoh di donlou kahipon, kabol di jouse kabol nunga extra ka comfort jouse sacrifice a kapan ahi. Just nop tah in nahin sei ji kit uvin, angai hah tho ahi. Hiti chun, Zomi Nam Ni sports ibol uvin, ibol tauve. Zomi Nam Ni hung in 20 February ni ipi ti tam? Pu Vungzagin Valte abei tai. News sunga chu. Medanta Hospital a kona. Na. Message hung jah jah, Zomi Nam Ni Program Making Committee in jana, Geljang Resort ham khat a chu night program jong anei u. Concert gonsa um, suna sport um, mipi dim jeng sports ivet u, ZFC toh Ganggam kisim. Na. Dim jeng u galum lam jong het talou. Ahivang ipu pau chu, ahinkho bei ta chu. Abei tan ti news hung tai. Hospital a kon in jong, ken jong kakhol in, kahe in abei tai. News dang khat hung kitan, abei jep hih lai e, a pulse um nalai e. ICU a kitol lut kit e. Nilhah program chu achal lha tai. Ajing pung 2 in athi mong mong tai. Ahung kilang e. Athi long in posuh kit uvin, anei chom ihung um kit uvin, keiho ahi e. Koima in ki-on khom thei ponte ti chu, ama koi min a thi a, ipi dinga thi ham. Igeldoh talou, ikitom hoi uva, gal a gache ding jong kiphat lam um leuva ikoi uva. Kei le kaloi ho. Ka T-shirt a jong hi, chi ve tau, chi, chi. Ipu pau lim kaki-au chu mem, kapohnat hi chu mem. Kami kasa hi chu mem. Kapa neo, kapu pau hi chu mem. Chi sangkol kaki-au uva, Mordecai so kagache uva. Pon khu dinga gache uva, galna a thilong kaga receive u ahi. Kathohnat piu ve sopite ho. Nangho a bon ahilou ahi e, ibon uva ahi e. Jan hi chun. Lha thum le, lha ni, lha thum val jen. Lha thum val jen. February a kona. Along chu mo kai koi uva, ipi ipi a bi thum vang uva, koiman ina sah lou piu chu mem. Ipan khom lou le ima hilou chu. Ijat isei vang uva, koiman ithu lah lou diu. Tuni khon keiho loi kache thei nauve, phai sunga kache jong chun, lha khat lha ni nache thei mai thei u na. A lha thum ni le nangho koi nei ham. Gangte, anu, Paite, Secretariat hi a, anu le a upa thi a, amou le ama sohcha nu interview chu gagel tang u. Kasohcha na diu kha le keiho, Mizo kahi bou ve kakiti, ati chu. Mizo chu Kuki ni eiti thotho ve, eijep thotho ve ti chu mem. Hiche chu hung ging kit di chu mem. Sopite ho, ingol val u chu la. Kalai nai. Lha thum val jen, mo kai koi un, a inkote, imu mo tou mo in ikoi uvin. Achai chai nai in, a inkoten. Asuhsah umlou di thotho le nei vuidoh peh tauvin kakichol, kachol mong mong tauve ti phat chun, Zomi Council Chairman pan jan hi thu seiyin, asei lai live in kangai in. A inkote tepna jah a. Ithil thum u la, che di bang a iche jou deh pon. Hijeh a hi, committee kiform chun, hitia vui lem dingin eikoi tauve, atin. Loupi tah a, i town pumpi uva, public ground ham hoilai ham khat tah a. Thupi tah a iman thei u. I political demand ding uva jong loupi tah a, step lahna jong iman thei u pa chu milham vui ni vui tauvin. Jan hi a, aloupi penpen chun chilai muna akidansahna thil dang aumpon, thil dang dang chu midang thi toh kikhenna um tapon, a program chu akidanna khat chu Manipur CM pan ahung gal e, chuchu akidanna pen ahi. Chu kalval a kidang jong tampi um nalaiyin, lampi a hung gopa chu, chilanga te nana tin tah jeh chun, chunglang kon ahung thotho uvin. Zomi Council pan ama hi akikou ahipon, keihon jong kakou pouvin, kakihouguh nau jong aumpon. Hinla, aloipa hi jeh a, agal nom jeh a ahung gal ahi e, koiman la khel hih uvin ati. Ahung dipa jong lolhing, lampi ting ho jong lolhing atiuve. Meijap department ho bou alosam e atiuve. Meijap Defence Force kiti ho loi in Vanthamjol chu ana kham theilou jeh uva. Amaho bou afail uvin adang jouse alolhing e ati. Chulai tah a kidang kit khat chu, jan chun, kei jong kaboi in WhatsApp hi kave man pon tulai hi. Jan chun kaga ve na hile, lim ahung thang ja ja jengin. MLA hon bu ana nehpi kit chu mi ni. Kidang tah mipi hon chilanga block u, MLA hon chila bu nehpi kit. Ipi mi hi mi u ham. I don't know what we are doing. Vannoi a dinga thil kidang chu. MLA ho chun eiho itosot u. Eiho khela thusei ding. Ai koi pa chun imi block pa chu vanlaijol a hung lenga. Chilanga hon ankong asokhom tiu. Tuni ka status veleu chun kichehsel ding. Kei eimi MLA khat hileng. Chini khoa hi. Chi an hi chi table a hi an kaneh lou ding. Daniel jong chu Pathen sohchang ahi jeng vanga, mi thunoiya um ahi jeng vang chun. Sei angailou le thi thei jeng ding ahi vang chun. Sa, ju le sa chu. Free supply amu ding lai chu, a Pathen aginna jeh le anam angailutna jal chun. Chuvang bol thei pong e lengpa, nei ngaidam in ati. Koiman athat poi. Aloupi cheh cheh bou ve. Ijeh itile, nami nasa, natohkhompi khat gancha bol a jong kibol lou. Hingdoh hamham pa. Kum 2 val jen nat le sat athoh a. Mental trauma, physical pain, unbearable pain athoh nunga, avui nia chu bu naneh thei ham kati. Ken an ngol ding ahi kati hi chu. Kaloipa jal a an kangol ding. Tui jong katep lou ding ahi nalai. Sun chang laitah a, kivo chu amu tam ding ahi chu. Avo ho khat le ni beh chu kiman tah tah lungdamna dingin. Khatcha chi chu booking a um e ti kija nailou. Nasan jong chu. Ani khoa jong chu bu neh thei vang chu kidang kasai. I'm sorry. Najah mau jongle kasei hin. Chihna nei mai ute. Adih thei poi. Agalpa jong hung le hung gal hen lang kile hen bu neh khel khel ngai poi kati hi ken vang. Kipa nikho hilou hi. Ama chief guest hi khel khel lou pi chu. Aloipa hi le hung gal intin gal hung intin. Chi hen. Chilanga ki block sun nilhum a. Chilanga thil chom soh. Chitobang nam bep seu chun ba. Koni jaova ipi so diu. Ahivanga. Chiho jeh a. Kalungna ahipoi. Kalungna dehset, chiho jong kalung ana na in. Ana dehset chu ipi ham tia ahile. Ikitomo se chu iti belbul vang uva melmaten. Eineh jou lou pa hi ipi jeh ham ti hi ikholdoh lou uva. Eidinpiu melmaten chiho vang adinpiu khat umin ahat ahat ahi Robin Mangang in November a chu. Jiribam a phondoh tah chula. Chinam mite hi Kuki Zo chate, narco terrorist, illegal migrant, minais, refugees, min se jouse, minute khat val a sei chu, list a hao dan dan chu. Jong, sei jouse sei chai a. Chu hi imai lo thei lou, ajeh dang ahipoi, adinpiu khat, ahat, ahat khat um ahi ti chu. Hiche, eihon jong, i Pathen u i budou koma, tao tao le hen, khatvei le eiho jong i kithopi diu ahi tia sei chu la. I melmaten jong i dinpiu ahi chen ta a. Eihon i het lou uva, i not thah pau hi ka pohnat sopite ho. Donlou ihi pouve. Vil lou ihi pouve. I taonau kisang lou ahipoi. Akisang in i vil ihiuvin, i donse pouve. I mo chihna, i kigel uvin, mihem hatna i kivet uva ahile, koima son ding aumpoi, hepu jeng jong i vet uva ahile, lungneo neo um e mihem hina in. Hinla, Pathen abel hi humpi sanga hat jo ahi. Adinpi um ahi e. Hiche khol ute. Ana behseh jing e sopite ho. Hiche ho chu koiman dem ding i got pouvin tua kothu kasei ho jong. Mun khat a jong chun houin khat a kichu kit in khosunga. Denomination ni a kisu in news kavet a, WhatsApp kavet le koiman adem poi. Christian ho chun ding kan a houin jong akikhai. Hinla GMFDI dia i demna ding chun mun jouse a i kithanom uvin. Aphalou chu dem tang uvo, taona bol ho chu nadem uva ahile, Christianity nahilou chu ipi ham, I don't know. Ipi nabol u ham. Phatthei boh tah ahipouve, hijongle Pathen in eilungset uva eivil hamham u kidang ahi e sopite ho. GMFDI jong message ahi e, Pu Vunjagin Valte jong chu message ahi e. Ka sopi ho Zomi ho dinga jong message ahi e. Chihna kham ahi e. Nangho bouseh na survive lou diu. Keiho jong ka survive lou diu. I kilungto lou uva ahile upai umlou. Kilungtona dinga ipi bol diu. I taokhom diu. Taokhomna dinga hoilai a i tao diu. Chilai muna. Ipi jeh, eidinpi paun chilai a ihung vil jiu. Ipi jeh, eidinpi paun ihat lounau, ilhahsamna jouse jong ahet. Aseidoh tah. John bung 4, kasei khel lou le bung 4 in kahe in. Veleu chun, Samaria numeinu toh kihouna chu ipi asei ong. Na, Jesun, aji nei, ji nga nei jong aseidoh peh chu la, achonset jouse aphondoh phat a. Hiche Pathen mongmong ahi atia gache a, a inveng a insah khomite asei a tampi ahin pui a aseison uva Pathen thu angai u chu la. Chilai muna Pakai Jesun, alhagao a ihung vil uva, houbung lamkai ho, sum le pai jona ngailut jo tauvin, lhagao mangthai na donse tapouve tile, dih chu la, ken kahet chu la, ihet u chu la, aga chu taona kimu jeng ta hi la, houin isah sah sah uva, khamthei bol a dimset set jeng a. Chuchu adih poi ti diu ham. Haosa ho jong, na khomite khat sang uvin na thingphung khat uvin na it jo uve tia pho chu la. Na gam u hi nangho vetkol dinga kapeh ahin, na khomite chu alhagao damna diu boipiun tia seipeh chu la. Hou lamkai ho jong nakilungto thei pouve. Abung bunga nakikhen uvin, chun nakikhen nau hi kei dinga kalhison ahi ati chu mem. Lekhabu a jong kisun ta chu la, kasut chu la em. Executive Secretary ahilou ahile, office jouse a copy khat khat jong kapeh jing e, edition jouse. Hoilanga nakoi u ham, nakhol lou u ham. Nalhahsamna jouse u seinu chu, Samarian nupi nu jong iphah jou lou piu chu la numeinu chu. Aman kachonset kalhina jouse seidoh e, hiche Pathen mong mong ahi atia mi aseison peh chu la. Tuni khoa chivan hin kou chu la, May 11, 12, 13, 2023. Pathen nahin kou soh kei u. Nam lamkaite jong nahin kou soh kei u, nam nangailu pouve, sum joh nangailu uve atiuva. Apho jang jang jeng u chu la. Hiche chu Bible toh kitoh poi nati nalai u. John chapter 4, 5 ham, naholdoh uvem. 4 dihna chu na, kasei dih. Khut nei beh piu vo kasei dih. Samaria nupi banga chu na, ilhahsamna jouse asei keu hilouva, solution jong eisei thau. Nagam u sutheng uvin, phatthei kaboh ding ahi, haosa ho. Pah banga kalunsah ding, namelmateu nasoh uva kakoi ding ati chu la. Bible a John 4 chu replay hi kit ta chu mem. Hou la cheu jong hung uvin, chuvang tao khom uvin. Lhagao mangthai ngailutna kapeh ding. Nangho khat le khat kingailutna jong kapeh ding ahi ti chu, a solution nan peh u hi chu mem. Nam sepam lamkai jong chuvang hung uvin, ka Michael Vantil in nailhonpi diu ahi ti chu la. Keima itahsan chu, asamjang khat jong melmaten atoh khah lou ding ahi ti ahile. Galkon ding chilai taona hung kimansah ho amolpho khatcha um naipoi. Amin sei vo nati jongle kasei thei ding ahi, a experience jong kasei thei ding ahi. Pathen hiche ho chingtup ding a eikoi ahi. Nahet lou nau jong neidong uvin. Thugu nahet lou nau jong giltah a kasei peh ding ahiuve. Khol momo nakhol lou piuva, nalhohboh naman lou piu chu la. Kalamkai ti hon jong. Ipi ti mong mong diu ham. Sopite ho, Pathen Lhagao in 5th March ni chun hou lamkai ho hitin ahin hou tai. Sopite ho, hijeh chun keiman keinai lekhabu a jong lungthu thum chu kasei, kol thum kakoi in. Na, Pathen akou chu nam sepai ho, igamsung uva thunei pen hijeh in akou masa in, anina in hou lamkai ho akou e. Athumna in haosa ho akou chu. Amasapen a chulai Pathen Lhagao vilna hi, nang le kei a din ahilou chu. Nahet uva. Abul lang chu Pathen in nam hi, anam deilhen tah jeh a semphat nom jeh a, athunei jouse akoi. Hierarchical. Hierarchical kiti chu English pao a. Athunei pen akou masat, nam sepai ho. Ani nga second a thunei pen kichu hou lamkai ho. Sei thunei dan dan hi, asei sei ui jui u chu. Building isah diu ahi, sum hijat in tohdoh uvo, tile, nachapa tuition fee dinga nakhet jong chu natoh ji chu. Soma khat nakeh valval jong, sum ahin thum bel jong ipeh u chu. Ikihambol u, sum itoh nunga jong houin sah jong thai kon kit nalai diu. Thunei dan dan u chu na. Chu chu akou uva nabol khel uve. Lhagao ngailu kangansena nabol tapouve atia pho chu la. Nadamna diuvin hung uvin, hung kikou khom uvin, keima tah jong kou ding ahi sola. A in in uva kache a. Nivei kachena vang eisih vet jong um ta chu. Aha e. Aha e. Kodong kisuvan chu jan khanga mi tam ahi pah le amun muna kache le kavai gei kom nan jong pung kom khai cha mi kot kaga su executive secretary pa. Hou jong eihoupi tapoi chipa vang chu navel nina. Chichu hi e, idonse lou piuva, athumna chu haosa ho akou kit ta chu, May 12 a chu haosa ho akou ta chu la. Lekhabu sim tau keiman kahe nai chu, ipi ham na message diu, kikhol tau. Haosa jong ipi kabol ham tileu chun chea chu kisun chu. Houbung lamkai jong, a validity kichai nailou, nabol nailou, nabol khel na chu, oh, we are sorry, kabol khel tauve Pakai nati phat u ahi. Nam nangailut uva natu nacha ding nagel uva ahile, chulai muna hung kiphong pa hi nakhol u ngai. Satan ahipoi, Cobra pa ahipoi, Shiva ahipoi. Alpha le Omega, hingjing hatchungnung Pathen ahi. Ichan a notthap diu ham. Nangho lou chal jeh a ibol a ichan a, khangdong ho kingaise a, khamthei bol niseh a pung bebe ham. Ihesoh tengle nupi ho hesoh le akap uvin. Pate ho hesoh a lunggim u le ju adon uvin. Chate naote ho, khangdong ho ahesoh tengle khamthei bol u chu mem. Ilou chal uva ahile, hiche hi pung cheh cheh ding hi bou chu. Sopite ho. Pakai mina katepna hiuve. Doctor Hagin hin hiche sei dinga Pathen eikoi ahin. Pathen eivilna jong nangho masanga jong mipi masanga seitan aneo a pat a hi kahin chintup ahi, tuni khoa kamanchah dinga ti hi chu. Kajam thei hi sopite ho. Kanop le, kaloi ho um uma kaum a, ina kakitou thim be thei hi chu. Doctors group jong kanei uvin, Pathen thu kasei popo le koiman khut jong atung ji poi. Hinkho nomtah in amang uve. Hahsa jongle. Doctor hinkho chu nom vang ahipoi. Jongle lum, Amahon lungnopna thei pen a hinkho man uve. Kei vang kanop kada kalhei kala chua kadin hi kei dinga hi hahsa hetona hilou chu. Kadin nom hilou hi chu. Ahivanga hi inam u hi Pathen nam deilhen, lhagaova anam deilhen Israel ihi jeh uva, hiche nikho a hi Pathen in nadinmun na status kamanchah ding tia Pakai mang jeng tan katia eisolsolna kakimanchah in mihem vet a ding angol a ngol hoi hi. Mihon vang abnormal nahi itiuve, kaloinun jong nang na abnormal nahitai eiti. Kei jong kasei in koi chu abnormal jo ham, i condition i situation hi abnormal situation ahi, normal tah a hinkho mang ho chu normal ham? Abnormal situation a abnormal tah a hinkho mang ho chu normal jo ham, koi ham gel in kati le. Akigel doh doh in maths alut in. Na, mi khat akeng, moja ui jeh a, room a, koima hai thei talou ma, khat pa chun ima umlou dan tah a chu nui he ho a aum ahile chu chu. Normal tah a um ahile chu, chu pa chu normal ahi diam ahilou le. Khat pa chun ipi ham namse tia um mo tou ma khol a khol ahile mi khat moja na hi kha na. A moja sutpia pai le dam jing. Ahivanga achaloh pa chu normal lou chu, aholna lama chu lhei le le a. Mi ning ming koi kah a moja namse chun holdoh chu mem. Ahivanga atamjo chu thipbeh a, abol ngai ngai abol uva, room a chu tou thim uva, ana o kihet mo sa u, ana vanga chu na. Nom asah deh lou vanga normal dan a um pa chu normal lou jo. Hiche chu atamjo in ibol u chu, officer hon ibol u chu. Nam lamkai hon ibol u chu. Tulai jong loi le pai tournament man gon ding i go, asei cho jong kaja ja chu bol hih uvin, bol hih uvin kati chu. Chilanga khu gal um a nanghon chilanga tournament nabol uvin. Game kichem uvin, fit thet thet uvin, na fit uva ahile. Gal kap ngai jong lei lhei diu ahi, kei jong ready kahi katipeh chu. Kei kachep hi tahsa dam theina ding. Lhei ngai jongle del del na del dinga kichem kahi bouve. Nanghon nakichepna purpose u ipi ham? Normal tah a, nopsahna dinga nakichep u ham, football kichem ho? Gal kapna dinga kigin ding ahi tia nakichep u ham, nalungtup pau chu. Kigel uvin kati ahi. Chuchu normal situation, abnormal katina pa chu. Jan hin jong, nam sepai ho khat. Kei exercise jou in ahung in a-oi pot thet, hepu, hepu tin kakitol kadei dei kasei thei tin. Iti nang sepai, nam sepai hi a, kei a sanga na-oi pot jo ham? Hepu. Ichan nalhei jou ding ham? Chuchu ngeina ham? Lhei kitet ding ham? Kati chu. Iti le pastor ho fit thet thet a nang holoi hi. Oi pot thet thet a navale leu ham kati chu mem. Ibola kile bungbutun gam ham kati chu. Pastor ho kum 50, 60 chan geiya jong football kipe kahe chu. Hapta khat a thum vei vei kichem jou. Fit thet thet. Jingkah sea badminton khen jong loi le pai kahao chu. Avang le nam sepai ho thal choi ho gal kap ti ho chat but lou tam a tam chu mem. Oi pot le le dun tin he bol bol dun. Hepu a, he di sit ho hi. Kasei hi na, totna nei sau ham na? I purpose is i tup u ipi ham? Mo hin hin a hilou, tangngol hin a hilou ding hi. Abnormal situation hi. Doctor khat jong chu kaphoh in kaloite khat. Tulai tah a hi ipi ati le. Thil dang boipi ding hipoi. Iti le kanam miten lhom thei pen a kijenna medical care anei diu ham? Sum le pai business chu khonung phat le bol ute. Kei jong sum kadei a le hospital kahon nom e. Kahon thei mama hi, sum kahao ding hi. Ahivanga aphat hi nailou hi chu. Tua hi nampi a dinga ibol thei chan ibol ding u. Iti le inam mipite polanga refer kibol hi in chila ijen doh diu em? Iti alhom thei pen in inam mite dam diu em ti hi igel diu thupi pen hi tia kana seipeh hi. Chutabang chu officer jouse jong chu tima hi. Hijeh chun 5th March ni chun thuphon aum e. 5th March ni a chu ipi sei am? Hitin asei e, sopite ho. Chulai mun deh, jing lamkai ho dinga thuphon khat asei hi. Verse 14 le 16 na khu ve leu hen. Ana ngai uvin lang, kahin sim chai ding te. Nanghon keima lunghol tahsan in keima dan thu in nanghon dan nakisem thu chu najui jou uvin. Keiman nangho nadong uvinge, hoiche ham naga u, hoiche ham naga u, hou lamkai ho adoh ahi, tukum a hi. Hichu akilom le avet dingin nahing uvin, nangho atah a hinga neh ding kelngoi ho hon anei pouve, hou lamkai ho, nangho naga u, kelngoi hon neh ding anei pouve ati hi e. Verse 16 na hiche asei hi e, sopite ho, itih nia sei ham nana melchih diu hi. March 5 nia Pathen lhagao vilna asei hi. Tun nanghon kachung uva imacha aumpon, kakeng le kalu le kakhut le kamit kasam achat theina laiyin, kalemna jong imacha aumpoi natiuvin. Nangho kilungmonsah in, hiche kachoi hi, Bible atina hi. Hiche kachoi hi hingjing hatchungnung Pathen thu hilou ham, nati nalai uvin. Ahin nangho a um hilouvin, nanghon kathu nakisonpiu ahibouve. Nangho sunga ima um poi. Nangho sunga kacheng poi. Kathu chu kiselna nanei uvin, nakisonpi uve ti chu. Kasam ahing nalai, aum nalai in, kakeng, kalu, kakhut, kamit, kasam achat thei nalai e. Kalemna jong ima um poi nati uve, tia ho lamkaite pho chu mem. Sopite ho, da um e. May 13 chun, ho lamkai thum melse tah in eikithapi e. Amaho kitup mong ahilou jong akiche e. Amaho kino thethu a, an nekhom ho chu, anam alhun uvinge tia anam achiu le ana vai kei khau. Achangpang ho chun ahung masasa kap ding atiu. Mi tampi tou, ahivanga pastor sum khelkhel, melse tah a hinkho chan u chu mem. Chuphat lai chun thu kisei le koiman ijah nom lou diu ahi. Thu adam diu phat jong chun khatvei question kabol uvin, hiche hi meaning um ding ahi, message najah u hinam? Lhum lama meilum akilom ahile goju ding ahi ti la nahe uvin. Tulai thilsoh ho hi ipi ham a meaning nahet uvam? O mi phalhem ho. Bible in question nabol u chu o. Chulai a sei tah chu la. Kasam ima tipoi. Katibah ima tipoi nati uvin. Kachat thei nalai nati uvin. Kachunga imacha aumpon, kakeng kalu le kakhut le kamit kasam achat thei nalai tin. Kalemna jong imacha aumpoi nati uve, sopite ho. Hiche toh guijop thei hidem ahi, hidem kigel uvo. Sopite ho, Pathen in hiche kicheh tah in hung sei ding u katahsan poi. Ibol khel nau hi khat inte, Pathen ibel phat u hi. Sopite ho, hiche hi bou ve, tuni kho in idinmun u hi vet uva ahile na. Thil dang aumpoi. Hiche lai muna pastor te thina mong chu gel det det leu chun. Athina mun chu hoilai ham nahet uvam? Ahe he in sei uvo. Kotlen le Kotjim kikah chu na. Kotlen le Kotjim kikah chu na. Tu jingkah chun kasim ahile, hiche min tah in jong kalungthim a hin tongkha in. Bible a, na huhhingna lampi chu aneuvin, akot aneuvin, ajimin. Mahthahna lampi chu, alampi jong ajai in, akot jong alen e. Kotlen le Kotjim, Bible a um sai kit nalai se. Bible iti isim jiu ham kahe lou chu mem. Akicheh sel na, Kotjim le Kotlen ti maimai jeh ahi, chulai a mi hinkho nom hilou pi chu mem. Chulai a jong khaini mom tampi nangol gam tau. Hinkho genthei tah na kiham bol u, hinkho theng iman got teitei u. Itao jing u, niseh a, chulai a conduct ho mong mong jong kapachat ahi e, chulai niseh a, chulai a idin jou na. Ni 1000 le ijat hitam tuni hi? 1040 days. Khut beng ute. Praise the Lord, praise the Lord. Hiche hi totna hilou ding ahi, chulou ding. Pathen in aman tun thotho ding ahi nangho jal a sopite ho. Eiho jal a tun thotho ding ahi. Adem hon dem jing uhen. Kasam ima tipoi, kakhut ima tipoi ti tiu hen. Hijongle Pathen in mihem gel a igel u le gel kha ding vangset diu ahi. Eiho vang, Pathen in khang khang phatthei boh diu ahi. Pathen in phatthei boh ding tengle mitchang a miho mu thei a, akikhetna kahin sem ding ahi ati e. Kei jong kanu kadindoh sah in kanu kapa hin, tu khang a hing hiu le. Pahcha, itobang vai chau jongle, kana genthei u hi seiji umlou hi, nikhat a an kho khat bou kaneh niu jong ana um hi e. Chuti pumpum in kapa jong insung kalut tengle, lupna koma ana ding jin, ana tao jin. Vaikon vailhun in atao in. Kanu jingkah devotion matah in athou in khovah chip chip in mophel pol in houin aching atao jing e. Tugei in abol nalai e, Pathen min kathangvah e. Pathen lung ito uva le khang khang a phatthei bohna. Tuni chu kathusim sei dinga jong Pathen in kalunggel a eipeh le thil hong kipei pei ahile jat chom bei nen puiyin na. Eimi lah hi lungneo behseh nalai in thil hi thutah isei jongle kisei phai kiti jiu chu. Sei ngam ngam chi hilou vin tin. Pathen loupina dinga ichunga iphatna ilolhinna isei jongle kisei phai kiti in Pathen asei, isei ding iphasah lou hin tin chan chu kalhung jou tapon. Hijongle kasei nom khat chu Pathen in akhang khang a phatthei kaboh ding mitchang tah a phatthei bohna miho mu thei a kahin peh ding ahi ti hi, keiho insunga jong alut in, kahung kondohna Sangaikot Division, Sub-Division ahin. Dark Continent. Neglected areas, tia ana minthang ahi. Lampi jong kisem kha behseh lou na. Chua kona chu Doctor Ortho Surgeon hung pengdoh a, Kuki Zo nam sunga dinga masapen hung pengdohna chu vana ga hi bou ve. Story asao e. Ijakai Pathen bolthei, ijakai bolthei proof na hin. Tuni khon Pathen nangho jong, natu nachau eitahsan ho, khang a kaphatthei kaboh ding e tile, hung lhung ding ahi e tina ahi e, sopite ho. Ijeh a hiche va taona a pan jing hi, lhahsamnan gel hiuvin, tunin hahsa maithei nauvin natiuve. Hichan kalhunna diuva hi, genthei kum ijat kanu kapan ahin thoh hitam. Pathen jalin ka u teni jong gazetted officer gelgel ahi lhonin, koima, Pathen jalin koima engin eikoi pouve, Pathen min kathangvah e. Hiche chun tumasangin jong kakholang ho khat ahungin, nangho insung hi kitilkhounan kanei jing nalai uve, atile. Ale jingkah seh a namatho uva natao nau, katile, katao pouve. Kihilna nei uva ahile, keihon kabol chu ajui ngai chu na. Matho ding, pung 4 a tho ding, pung 5 a, maicham phung kichen jot ding, tao chilchel ding. Kum 2 phat a kabol u Pathen lolhinna eipeh jing u chu. Kum 2 bou tu lang lang kakinopsah uvin, jan bou in kabol jiuve. Jingkah kitho jou ji talou. Ahivanga Pathen chu abon hat hat pa ahi na. Chuchu hi in. Hijeh chun Pathen eivilna pa jong hi kanam kagam area mi ho khun. Atamjo hi Sangaikot area mi ho hung hile kilom tah hi chu e pu. Ajeh chu kahinkho kahung khantou dan nahet chu. Ken kasei le nanghon agam umdan jong nasei lou, nahet lou diu. Kaloi chinna, tuining gal kati ahile nahet lou diu. Loi chunga tou puma lekha kasim kati jongle iti hithei dem nati maithei u. Chilang lhangin ka insung u kahahsat dan nahet ahin. Tunia ichan kadin theina jong ahet diu ahin. Miching ihiuva ahile, chipa jui hi vang adih khat hinante tia hi. Kasei sei ngai diu ahin. U Thanglal in jong asei jingin, nangho taona man hi kahin heuvin, kahin kopi uva pat in keiho insung in jong phattheina jat jat kachang uvin, service jong kahin nei hul hul jeng uve ti chu Pathen loupi hen. Hijeh chun, thu kisei ho hi imo dem, idem u dih thei poi, Sangaikot subdivision a jong, adem, adem jing kei un Thanglal in polut ahile, ka area mi ho khun, chilai hi dem atia dem jing na chu kidang kasa chu. Hijeh chun ilolhin nom ahile, lolhing ho lampi jong het uva, abol bol u ijui u ngai chu. Chuteng le Pathen phatthei kichang bep ding ahi. Athu a isei uva, igel uva, hisap ibol uva, message a isei sei uva le, ima hilou diu ahi. Pathen chu haosa in, apha in, alung ihol jou ahile, sih leng nei lang nei Pathen, ahong ahong phal ahi. Hijeh chun, la khat tu la jan hi lang chun kalung ahung kilang jingin, the more I know him, the more I love him. Na, Pathen hi. Ihet be chanin akingai cheh cheh. Ti la hi kalung akilangin, aloupin, Jesu nei hin nom cheh chu ahi. Leiset thil jouse Pathen in ijat eipeh jongle ken kangolpi pon, Pathen henga lungnopna kalval leiset thil hon apeh theilou kahin, chi hin lom kasa in, tuni kho in kabol ding bol lou a, chiva hung ding kahipon, chiva ding ding joh a Pathen in ortho surgeon dinga eina sem joh ahi. Pathen min kathangvah e, taona nei ute. Pakai, sei dinga pha nasah jouse kaseidoh tan, kei sei ahipoi, nangin nasei ahibouve. Namin kathangvah e. Pakai, nangin mangcha tan, nangin toh dia, nagonsa kanam ding uva natong dia, nei kitepna hon nei subulhit peh loi loi uvin tia avela Jesu namin a kahung tao ahi. Angailha jouse jong phatthei boh in. Nang henga, Pakai, nangma nai sem sem ding khat cheh nei phatthei boh un tia. Kipa thusei puma Jesu namin a kahung tao ahi. Amen. Kakipah e.